Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ gu leh bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, shaꞈ ma dawˬ na miˇ shehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a miˇ laˇ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh Zoom awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'a k'awꞈ henˇ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ yoˬ. Gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chiˇ mvuh ve chaw tehꞈ awˬ lawn lonˉ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chiˇ mvuh ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Chiˇ mvuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ. Chiˇ mvuh ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. I jaˇ ve ngaˬ ve awˬ hawehꞈ ehˉ teˇ chi ha pa ceh tiˉ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve k'o, yawˇ ha lehˬ jaˇ le, g'uiˬ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui deˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hawˍ ve yoˬ. I jaˇ ve yaˇ ehˉ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, deˇ piˇ ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Chiˇ mvuh piˇ ve k'o, ha lehˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chiˇ mvuh ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, deˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ le. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ, yawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ neˇ geh ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shiˍ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ ve yaˇ miˇ neˇ geh laˇ leh g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ tawˇ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ yawˇ hk'awꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ nyi ma maˇ luˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve g'uˇ suhˍ lo boˆ taˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ pon ceh ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, hpuiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ maˇ cawˇ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Hpuiˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ ve hpui lawˇ hawˉ lo sheˆ taˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˆ caˇ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yonˍ ve lehˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ heuˆ gaˇ ve hk'e nawˬ awˬ pon hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ cawˬ haˉ yawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ na la ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yaˇ miˇ chi ve yawˇ htaꞈ ga laˇ tuˬ, ha k'aˉ laˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˇ piˇ ve, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui piˇ ve htawˇ kaꞈ yawˇ laꞈ haˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ htaꞈ maˇ gu na piˇ le. Yaˇ miˇ chi tawˇ yaw peu laˇ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ, gaˬ yuˆ maˇ saiˆ piˇ ve hk'e le hpehꞈ ve naˉ, tawˇ maˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ce. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ chi nyi ma maˇ luˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aꞈ yuˬ a leh ha k'aˉ la tuˬ kuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, chaw ceuˬ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ piˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon ceh ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, hpuiˇ htaꞈ shawˍ tehˆ piˇ ve le. Shu aꞈ kehˉ awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve hpuiˇ htaꞈ shawˍ tehˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ nyi ma maˇ luˬ, nyi ma maˇ zuhˆ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yonˍ ve lehˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ nawˬ awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yonˍ ve hk'aˬ hk'e ma ceh cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haiˬ ve laiˉ ceuˬ naˬ beuˬ naˬ haiˬ teˇ hpaˍ peh jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve haˍ ve g'awˇ ve, haˍ jaˇ ve haiˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve htawˇ kaꞈ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo, haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh jiˆ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yonˍ ve chaw hui awˬ pon awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehꞈ la piˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ deˇ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 ehˉ 14 te leh 20 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ toˇ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve haꞈ jaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a kaˇ chehˇ ve, hk'a dehꞈ g'a na chehˇ ve, hk'a dehꞈ g'a henˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw naˬ laiˉ g'aˇ htaꞈ hkui hteh mehˆ cuˇ ve laiˉ ceuˬ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na piˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te maˍ piˇ ve htaꞈ kaꞈ, g'a mawˬ chehˇ ve, g'a shiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ toˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, bawꞈ hpuiˆ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ moˍ geh shiˍ laˬ leh, a ciˉ gu na laˇ-oˆ tehꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui gu na piˇ maˇ g'a ceˇ. Yawˇ hui gu na piˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi piˇ ve, Neˇ oˇ ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui g'aꞈ k'oˍ maˇ g'a ve le tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Neˇ oˇ ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui g'aꞈ k'oˍ maˇ g'a ve le tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui hk'a dehꞈ maˇ yonˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'a dehꞈ maˇ yonˍ. Nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ g'awˇ caˉ yawˇ hk'e hk'e cawˬ k'o kaꞈ, hk'aw chi teˇ shiˍ jiˇ k'ai-oˆ k'oˆ piˇ ve k'o kaꞈ, hk'aw lonˉ chi teˇ shiˍ lehˬ jiˇ k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ ve chaw, nyi ma htawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui geh ngaˬ hk'aˬ mo mo g'a chehˇ tuˬ sheˍ le. Nawˬ hui geh ngaˬ hk'aˬ mo mo chehˇ leh, ngaˬ hk'aˬ mo mo g'a yeunˇ hkanˍ tuˬ sheˍ le tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ nyi teˇ haˉ teˇ geh caˇ teˇ geh zuhˬ leh teˇ geh kanˉ te chehˇ ve, g'aꞈ yuˬ toˇ chehˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ yonˍ. Nyi ma htawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ te ve, yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ geh maˇ g'a chehˇ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui htaꞈ ngaˬ hk'aˬ mo mo g'a yeunˇ hkanˍ tuˬ sheˍ le tehꞈ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve yonˍ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi le le teˇ shiˉ le le bon hkawˇ na jaˇ, bon yehˬ taˆ jaˇ, hpu taˇ keu jaˇ, bon lawˬ jaˇ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yonˍ ve k'oˆ chehˇ a ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui yonˍ ve chi g'awˇ caˉ yawˇ hk'e hk'e cawˬ laˇ. Ngaˬ hui yonˍ ve chi g'awˇ caˉ yawˇ hk'e hk'e kaꞈ maˇ cawˬ leh naˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yonˍ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ chehˇ ve, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh yonˍ chehˇ ve laˇ. Ngaˬ hui ve yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ liˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw ceh g'a te chehˇ ve, teˇ liˇ teˇ hk'aˇ ceh, awˬ liˇ shiˉ ceh te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve laˇ. Mawꞈ k'aw k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve nyi ma G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ gaˇ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve laˇ tehꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ leh dawˇ nyi gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yuˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ lehˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh maˇ g'a tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Yonˍ ve oˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve yoˬ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ jaˇ ve lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve, haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ bawˆ laˇ ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hkanˉ ce teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ g'a tuˬ, htanˬ tuˬ htaꞈ pfuhˇ ve hk'e, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ htawˇ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ 2022 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hkanˉ ce hk'a shuˍ ngaˬ hui geh bawˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tiˇ pehˍ g'a tuˬ awˬ pon htanˬ tuˬ htaꞈ yuˬ leh htanˬ taˍ ve hk'a shuˍ, yonˍ ve htanˬ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'awˆ taˍ leh, yonˍ ve htanˬ tuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'awˆ taˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, 2022 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ, tuꞈ hkaꞈ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ, haiˬ ve laiˉ ceuˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai htaˇ, yonˍ ve htanˬ tuˬ htaꞈ teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ pfuhˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ loˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ lo teˇ lo teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 41 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ moˍ teˇ nyi htaˇ, hpu taˇ keu kuiˬ awˬ paˇ lo mui chehˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui oˇ hk'e mui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha ve chaw maˇ maˇ laˬ leh, paw sha paˍ teˇ hpaˍ hpu taˇ maˇ maˇ ca keu laˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ g'awˇ jaˇ ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ kaꞈ laˬ leh, kuiˇ pehˍ shaꞈ ehˉ nyiˇ maˬ keu ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaꞈ nyi hpu taˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ leuˉ leh keu maˇ jaˇ ve lehˬ, haˍ g'awˇ jaˇ ve mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, paw sha paˍ teˇ g'uiˬ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ sheˍ. Yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ leh keu ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˇchawˇma chi lehˬ, yawˇ a shaꞈ hu tuˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh keu ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˇchawˇma chi lehˬ, hpu taˇ keu chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ leuˉ leh keu maˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, tanˇ piˇ luˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tanˇ chehˇ le? Hk'aˬ hk'e te hpu taˇ keu chehˇ le? Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, awˬ yaweh ehˉ teˇ hpaˍ pa leh le, hpu aꞈ ciˉ maˇ ve, aꞈ ciˉ awˬ k'oˆ uiˍ ve k'o maˇ keu gaˇ. Awˬ yaweh ehˉ teˇ g'uiˬ pa pfuhˇ a leh, awˬ yaweh ehˉ teˇ hpaˍ ceh pa keu ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ hk'e le, a shaꞈ hu tuˬ awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh keu ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ ehˉ le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ ehˉ tehꞈ ngaˬ dawˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon fuiˍ teh taˍ ve teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ, G'uiˬsha ve mawˇ k'oˆ leh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui shiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi maˇ maˇ naꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ maˇ jaˇ le. Chi maˇ maˇ naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo k'awˇ pun ngaˬ hui g'a leh, k'awˇ pun ngaˬ hui g'a yehˇ caˇ leh, teˇ pun-eˬ ceh G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a le. Teˇ chi pun teˇ pun hk'a dehꞈ te chehˇ ve, hk'a dehꞈ te g'a ve chaw i jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ chi pun teˇ pun lehˬ ngaˬ hui yehˇ maˇ peuˬ taˍ. G'uiˬsha ve bon kanˉ te maˇ peuˬ taˍ. Ngaˬ hui maˇ te ve, maˇ yonˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve, teˇ chi pun teˇ pun te leh G'uiˬsha htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yonˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ i jaˇ ve, g'awˇ caˉ yaw hk'e hk'e kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui te maˇ g'a. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui yonˍ ve g'awˇ caˉ yaw hk'e hk'e kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui te maˇ g'a ve, a lo ngaˬ teˇ chi pun teˇ pun, ngaˬ teˇ laˬ cawˬ ve teˇ shehˉ keu-a, ngaˬ teˇ ha laˬ cawˬ ve teˇ ha teˇ chi laˬ keu-a k'o, ngaˬ ve mawˇ yawˇ-e yoˬ, ngaˬ ve mawˇ i-e yoˬ. Nyi ma oˇ hk'e ve cawˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui te maˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ bon chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ meh ngaˬ chi ma ma pehꞈ laˇ ve law le, pehꞈ laˇ maˇ jaˇ ni tehꞈ k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ haˍ g'awˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ oˇ hk'e te hpoˆ te-a laˇ k'o, ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve lehˬ paw sha jaˇ tuˬ yoˬ. Maˇ haˍ g'a, maˇ haˍ g'awˇ taˍ hehˉ tehꞈ ngaˬ chi hk'e dawˇ mawˬ ve yoˬ. Teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ. Te gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui maˇ cawˬ leh ngaˬ haˍ g'awˇ jaˇ leh, ngaˬ chi hk'e leh oˇ hk'e leh k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi ceˇ. Nawˬ te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, nawˬ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh G'uiˬsha bon dawˇ tawˇ peuˇ ve awˬ hk'aw lo tanˇ piˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ha lehˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ le le g'aw chehˇ ve hpu tanˇ shaw htaˇ, g'a kaˇ chehˇ ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, heˍ puiˉ ve chaw hui hk'e taˇ te. Yawˇ hui lehˬ, shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ, bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo maˇ k'oˆ, behˬ heh maˇ meuˆ tcuh ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, shu maˇ g'a mawˬ tuˬ nawˬ laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ htaꞈ taˇ shiˍ piˇ lawˬ. Shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve htawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon tanˇ ve, awˬ meh shiˍ liꞈ heuˆ gaˇ leh tanˇ ve, shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, cawˬ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le, behˬ heh maˇ meuˆ tcuh ve ceˇ. Yaꞈ k'aw k'aˉ lo bon yehˬ g'uˇ suhˍ lo tanˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e ve te ve teˇ hpaˍ awˬ bon maˇ g'a k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo ceh tiˉ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo ve nyi ma taˍ hk'aˇ, chi teˇ maˬ leuˉ leh a yehˉ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha nyi chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve, Yeˍsuˆ deˇ piˇ ve chaw, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo, paw sha paˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve miˬguiˬ miˬ hkuiˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ shiˍ awˬ nu hk'a biˇ g'a leh, yawˇ ve caˬ ciˇ yehˬ htawˇ kuiˬ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ k'oˆ ve, Caˬ ciˇ yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaˆ baˬ leh uiˍ jaˇ ve caˬ ciˇ yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve caˬ shiˍ leh mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaw hpoˆ taˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma-oˬ, laiˉ hk'awꞈ awˬ pon mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ taˍ peuˬ. G'a jehˇ-oˆ. Hk'a dehꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ-oˆ. Ha lehˬ ha k'a te chehˇ-oˆ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Laiˉ hk'awꞈ awˬ pon shaw hpoˆ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, hk'a dehꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ-oˆ ceˇ, ha lehˬ ha k'a te chehˇ-oˆ ceˇ, yawˇ oˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Chaw luˬ paˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˆ nawˬ ve co ha htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ shu hpoˆ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ a shu ve mawˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw luˬ paˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˆ nawˬ ve co ha htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ k'o, nawˬ shu hpoˆ taˍ ve mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ a shu awˬ pon hpehꞈ tuˬ le ceˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve mawˇ ngaˬ hui kaꞈ peh jaˇ ve yoˬ. Hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ caˇ ve mawˇ, ngaˬ mawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ muiˬ taˍ ve, ngaˬ awˬ pon hpehꞈ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ ve mawˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ha lehˬ ha k'a pyawˬ pyawˬ sha sha te chaˇ veuˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ puiˉ ve yoˬ. Chi lehˬ ngaˬ ve mawˇ, ngaˬ ca g'a g'aꞈ g'a ve, ngaˬ muiˬ-a ve, ngaˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve, ngaˬ mawˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh ngaˬ hui k'oˆ puiˉ ve yoˬ. Shu htaꞈ tanˇ piˇ ga piˇ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ naꞈ laˇ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ ve mawˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ maˇ nawˇ. G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ hkawˇ maˇ nawˇ. G'uiˬsha htaꞈ tanˇ hkawˇ luˬ hkawˇ maˇ nawˇ. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ haˍ jaˇ ve chaw, loˍ jaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ ga piˇ puiˉ. Yawˇ awˬ pon leh yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon ceh dawˇ nyi leh, a shu yawˇ awˬ to pon ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaw luˬ paˍ hpehꞈ ve, a shaꞈ teꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ chi kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. Teꞈ chehˇ ve co ha chi kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui ca tehˬ ve, ngaˬ hui cawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui yuˬ k'ai maˇ g'a. Hk'a peu-eˬ g'a baˬ taˉ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui ve teꞈ chehˇ ve co ha teˇ ma ceh tiˉ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ ngaˬ hui g'a teh taˉ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leuˇ tuˬ, teˇ g'aˇ le le geh teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo, tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va chehˇ-a veuˬ ceˇ. Tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va chehˇ-a veuˬ tehꞈ, chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ paˍ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve hk'e le ngaˬ hui tanˇ piˇ chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo, ka naˉ ehˉ 33 leh 34 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui ve mawˇ jeˬ hawˇ baˬ leh shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ-oˆ. Maˇ piˍ puiˉ ve hpu guˇ pi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui awˬ pon te-oˆ. Chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a ve, pfuhˇ maˇ caˇ puiˉ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve mawˇ jeˬ htaꞈ shaw hpoˆ taˍ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ kuiˬ lo nawˬ hui ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui shu htaꞈ tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ puiˉ tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ ceh tiˉ maˇ shaw hpoˆ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ piˍ maˇ pehˆ puiˉ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ. Ngaˬ hui mawˇ jeˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma kaꞈ oˇ kaˬ lo cawˬ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ceh tiˉ te g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ shaw hpoˆ gaˇ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ cawˬ le. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ g'a shaw hpoˆ ve yoˬ. Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ ehˉ 25 awˬ hk'aw lo htawˇ, shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o, shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ-oˆ. Shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ tanˇ laˇ tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a ga piˇ-oˆ. Shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shu kaꞈ bon maˇ leuˇ. Shu ga laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ, shu tanˇ laˇ ve, shu piˇ laˇ ve k'o heuˆ gaˇ jaˇ. Shu ve mawˇ k'o heuˆ gaˇ jaˇ le. A shu yawˇ geh lo cawˬ ve mawˇ k'o shu htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ, shu htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ te gaˇ. Chi hk'e ve chaw maˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ-oˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh chaw maˇ maˇ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ loˍ cawˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Shu htaꞈ ga piˇ tanˇ piˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o, shu ceh tiˉ loˍ puiˉ ve maˇ heˆ. Nawˬ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o k'awꞈ loˍ puiˉ ve awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ a laˇ k'o, g'a k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ chehˇ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ. Teˇ nyi k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ ve teˇ nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ laˇ? Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ deˇ laˇ tuˬ laˇ? Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ chehˇ sheˍ htaˇ, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo tanˇ piˇ luˬ piˇ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ. Teˇ nyi k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve yaˇ miˇ-oˬ, G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ g'aˇ uiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, shu aꞈ kehˉ leuˉ leh tanˇ maˇ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, shu aꞈ kehˉ leuˉ leuˉ leh yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon, 2022 hk'awꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ htaˇ, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve hk'aw lo hiˉ yuˬ lu yuˬ leh teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo teˇ geh coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai-a veuˬ. Yaꞈ nyi Zoom awˬ hk'aw gaˬ la ve yonˍ ve haꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, hkehˇ chaw ve chaw, awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ chawˇ awˬ paˆ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh kuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve, G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ g'aˇ uiˍ ve, tanˇ ve luˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve, shu htaꞈ pehˬ piˇ ga piˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh kuiˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ. Teˇ geh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve chiˇ mvuh laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, teˇ geh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ, teˇ geh coˇ caˇ veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.